La tessewhameḍ. Keččini i iḥemmlen ccbaḥa. Tamuɣli am tagi, keččini zgant wallen-ik di les manques croisés. Yelli tameɛzuzt, ulac ccbaḥa kem-yifen. Cedhaɣ-kem aṭas a ccuq-iw. Ar taggara, tɣelbeḍ tifirellest. Kul tikkelt anda telliḍ. Ula d keččini teqraḍ la faute-inek. Seg da ɣer da, u d iseggasen-agi ineggura tezgiḍ di Lezzayer. Ḍra-yaɣ-d am lfil, l'éléphant. Mi yeḥḍer ad yemmet, ad yettnadi ɣef tmeqbert n lejdud-is. I kem? Acu izemren ad kem-iɛewweq i wakken ad d-tuɣaleḍ, u ad nili lwaḥid? Axeddim-inu a baba. Lukan ad m-d-iniɣ belli uɣeɣ-d axxam di Bgayet, yerna sin les étages. Ukessar ad txedmeḍ d l'agence touristique, usawen d tanezduɣt. Ur d-qqar ara a baba. Justement, bɣiɣ ad m-xedmeɣ un cadeau surprise pour ton anniversaire. Ṣaḥḥit a baba, ad issiɣzef Ṛebbi di leɛmer-inek. Ihi akka nekkini ad ruḥeɣ, ameɛna ur tettu ara. Ruḥ a yelli. Ameɛna ḥader iman-im. Oui ? C'est qui ? Ah, professeur Maridou ? Bonjour, professeur. Non, non, je suis en Algérie. Les analyses de Zira ? Je dois venir seul ? J'ai une réservation pour la semaine prochaine. D'accord. Au revoir, docteur. I d-yeqqar ad d-aseɣ weḥd-i. Wacu n tisura-agi? Baxxam, anef kan i daxel. Ah, iha nuḥ ad id-nẓer. Merḥba yes-wen. Allah yesselmek. Qqimet, qqimet. Ha-t-aya uxxam. Teẓram-t uqbel yakan? Akka, akka, neẓra-t a Sliman. Nekkni tura nusa-d i wakken ad naɣ. A Sliman, axi lekwaɣeḍ n uxxam, j'espère wejden akk. Amek ihi? Ad nezzenz kan akka. Ha-ten-aya lekwaɣeḍ. Ah, xaṭi, xaṭi. Atna a gma Sliman, ur ttruẓ ara aqerruy-ik yid-neɣ. Ha-ten-aya lekwaɣeḍ. Ha-tent tsura. Waw! Yecbeḥ, ha? Yecbeḥ mliḥ. Bon, tagi d la cuisine. Wagi d asalon. Ya kan ad nernu ad ndécouvri. Tagi normalement d salle de bain. Ma yella snat ad di texxamin, yiwet anga tegganeḍ, ma d yiwet igerdan. Acu d-tenniḍ? Aha, ur d-nniɣ walu. Nniɣ-ak-d kan, yeɛǧeb-iyi aṭas, yecbeḥ. xalti. Muqel kan anwa d-yusan. A Krimu, kcem-d, kcem-d. A d Krimu ɣayed, d ɛeslama-k a mmi, d ɛeslama-k. A lxir a xalti. Wellah ma bniɣ ad kem-id-afeɣ dagi. Dagi tettiliḍ ɛni? D ɛemmi-k, qqim a mmi, qqim. Yessawel-iyi-d, yenna-yi-d rwaḥ ad tqarɛeḍ axxam. Dɣa nekkini bla ttexmam usiɣ d tazzla. Ur teḥṣiḍ ara a mmi belli d nekkini i t-id-irebban. Teǧǧa-t yemma-s ad fell-as yeɛfu Rebbi d amecṭuḥ, d arqaq. Ad m-d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa d lehna a xalti, d teɣzi n leɛmer. Ad k-iɛuzz Rebbi a mmi. Ḥaṣun nekkini ad ruḥeɣ ɣer tkuzint, attan tasint ɣef tmes. Ulac uɣilif. Yelli, Zira. Ih, ih. Ur tettɛeṭṭil ara ad d-truḥ. I wakken ad teldi une agence touristique dagi. Nettat, weḥd-s ur tezmir ad texdem kullec. Ilaq-as amɛiwen. U ilaq-as yiwen i izemren mliḥ i lxedma-agi. Aql-iyi dagi a ɛemmi Muḥ. Yernu ur d-tettafeḍ ara win ara ixedmen lxedma-agi am nekkini. Ula nekk mada bya ad tiliḍ d kečč. Ncallah. Axir n wayeḍ. Kečč, mačči d aberrani, ad txedmeḍ yid-s, yerna ad tɛasseḍ fell-as. Axaṭer nekkini, ur ttiliɣ ara dagi dima. Aql-iyi dagi a ɛemmi Muḥ. Xas kkes aɣbel i wul-ik. Lɛeslama-nwen. Allah yesselmek. D acu? Acu i k-yeḍran ɛni? Wacu kan cakk lqeḍyan? D acu-t akka a mmi? Ula d lbaruk a yemma. Lbaruk n wacu? Aha kan af-itt-id a yemma. Ay, lɛazizen ur ttkacafeɣ ara. Ass-agi, nruḥ neẓra-d l'appartement n mmi. Appartement? I kečč? Meqqar ad ɣ-teǧǧeḍ di ttiɛad dagi. Zira. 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 Amek? Ça va ciṭ ass-a? Ça va. Ad m-d-iniɣ une chose. Wwiɣ-d une semaine de vacances. Akken ad qqimeɣ akid-m. Christine ad truḥ deg umkan-iw à la Nouvelle-Calédonie. Iwa ayɣer i d-tewwiḍ les vacances? Yerna acḥal i k-ssalameḍ bac ad truḥeḍ ar dinna? Dayen beddleɣ ṛṛay-iw. Tura yiwen umkan kan i bɣiɣ ad ruḥeɣ. Ar Lezzayer. Ar l'agence-nteɣ. Nekk akid-m.